sang khăp ƀing mơnit anai hmâo dua ayŏng adơi kơmơi kiăng yit lĕ biă kơ tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn ala. Laih dơ̆ng ră anai lĕ Yuan, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hil biă mă yơh kơ ayŏng adơi kơmơi ruă ruê. Mrô sa lĕ ih ñu hil lĕ. Anŭn tơlơi kâo tơña biă, yua hiư̆m pă, abih bang bruă amăng trang mạng hơnai, xã hội hơnai lĕ Yuan ñu kơñăm hil biă mă yơh kơ tơlơi ta pơhiăp, tơlơi yit lĕ. Tui ta pơhiăp lĕ, tui ta ƀuh ră anai ñu ƀu huĭ ôh pơphao Mi, pơphao Trung Quốc, hoặc ñu huĭ biă mă kơ Tây Nguyên ta hiư̆m pă ih ƀuh hơdră kơ tơlơi anai. Ih ƀuh biă ană ƀôn sang ta thâo dêh. Tui anŭn mơ̆n met wa, ayŏng amai adơi laih kơ abih bang ƀing pô hlơi hmâo krăp hmư̆ laih krăp lăng. Laih kơ abih bang phung djuai ania ƀing ta ta čĕ djŏp anih anŏ čar. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi ih ƀuh laih kơ tơlơi hơdră Yuan ñu hil kơ ta ră anai anŭn lĕ ih ƀuh laih čar kơ ih pô, plơi pla kơ ih pô, čư̆ hmua anih hmua lŏn đang kơ ih pô. Tơdah ta pơhiăp đĭ, ñu huĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta thâo hluh, hlơi kơ ta, laih anŭn čar ta klă ƀai, laih anŭn hiư̆m pă mơ̆ng rơnŭk đưm truh ră anai. Laih anŭn tơlơi krŭ ta hiư̆m pă, jing tui anŭn mơ̆n, tơdah lĕ ta pil đĭ, hla kăk pô lŏn, ƀiădah hla kơ, hla gru ta, ñu hil đet biă mă yơh, ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n Yuan ñu kiăng blah akŏ kơmơi hmâo mơ̆n, kiăng pơdjai kơmơi hmâo mơ̆n. Samơ̆ ih ƀuh laih kơ tơlơi anŭn, yua hơget ñu hil. Ñu hil huĭ ta hmâo tơlơi tui. Yua kơ ta pô lŏn, ta pô čar, laih anŭn ta jing pô phŭn. Ƀing ñu anŭn lĕ, ñu nao tơjuă, nao ngă sat, laih anŭn ñu nao pơrai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, glai klô kơ ƀing ta, mă lŏn tơnah čuar rơga kơ ƀing ta. Đưm đă ră hlâo adih, yua hơget ñu hil ta truh ră anai. Ñu yua mă ta pơdjai tơdruă kơ ƀing ta. Yua kơ tơlơi yôm phăn ta pơdah kơ tơlơi soh ñu, anŭn yơh ñu hil kơ ta čơđŏk mơ̆ng ai mơ̆n. Tui anŭn mơ̆n tui ih kiăng anŭn. Yua hơget Yuan hil kơ ih. Ƀiădah anŭn ih ƀuh laih. Ta ră ruai pơdah kơ tơlơi soh Yuan. Anŭn yơh. Ƀu djơ̆ ta pơkom ôh. Tơdah ta pơkom ñu anŭn añ añ em em anŭn ñu ƀu hil ôh kơ ta. Tui anŭn mơ̆n ta pơdah anai. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ƀing ih ƀuh đôč yơh lĕ, abih bang kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Mơ̆ng čơđai truh pơ tha, mơ̆ng tha truh pơ hlăk ai. Kiăng ta thâo hluh, laih anŭn yua kơ gah ta, gah tơlơi Jrai lĕ, kơ ƀing Jrai pai ta ñu hmư̆. Kơ đe Jrai ƀiădah anŭn, ƀiădah ƀing găp ta Bahnar. Samơ̆ tơdah lĕ anŭn pơhiăp tơlơi Yuan tăn, tơlơi Yuan anai Yuan tui yơh kơñăm hmư̆ anŭn. Yua anŭn ñu hil. Tui kâo ƀuh anŭn, Facebook kâo ñu taih mơ̆n. YouTube kâo ñu taih mơ̆n. Ñu lĕ anai, anai. Rơngiă kơ kuñ tơ̆ng anŭn, kơ anai tơ̆ng yơh. Tŏ tui. Blah glaĭ anŭn ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n ñu anai jing ñu khăng akŏ. Laih anŭn čŏng glaĭ kơ ƀing ñu. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, ih ƀuh laih kơ tơlơi hơdră anŭn. Ta hmâo ngă, ta djai mơ̆n. Ta ngă, ta djai mơ̆n. Ƀing kơnuk kơna Yuan ƀlŏr, Yuan lĕč, Yuan pơčŭt pơčao tơdruă ta, pơdjai tơdruă ta. Ih ƀuh laih kơ tơlơi anŭn. Tơdah ta kơdŭn, ñu ăt pơdjai mơ̆n. Pơdjai mơ̆n. Pơdjai dơr lĕ ƀu hiao. Laih ƀu hmâo pô hlơi pơđĭ brơi kơ hơget ôh. Laih tơdah ta pơhiăp, ta djai mơ̆n. Samơ̆ dua črăn anai, ih ruah mă bĕ jơlan kơ ih rơbat. Tơdah ƀing ta hơkrŭ, anăm pơmĭn ôh lĕ, ôh, kâo hơkrŭ anŭn huĭ djai. Tơdah ih huĭ djai, hơget tơlơi hơkrŭ tŭ yua kơ ƀing ih pô. Tui anŭn mơ̆n abih bang bruă kơ ƀing ta. Ih laĭ hơkrŭ, ih hơkrŭ anai ih ƀuh laih tơlơi blah ngă djŏp čar anai. Pah djă phao, pah ban kơ tơlơi chính trị đang laĭ anai. Ih nao hăng tơlơi sa djai dua ih hơdip. Tơdah ih hơdip, ih mơ̆ mă kơ lŏn čar. Tơdah ih djai lĕ, tui anŭn yơh. Ană čô ta đôč thâo krăn laih anŭn tơlơi sĭn ma ta pioh lui video ta pơhiăp anai. Kơnơ̆ng kơ ƀing ih dŏ hmư̆, ană čô bă, ană bă kơ ih hmư̆ đôč. Tui anŭn lĕ ayŏng adơi. Ôkê, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi pơdah anai lĕ, anŭn hơget ta ngă. Hơget ta pơdah hil yơh. Yua lĕ ta pơdah tơlơi soh yơh. Anŭn anai mrô sa lĕ kâo hmư̆ anai dơi. Mơ̆ng đưm đă hlâo yơh lu met wa ayŏng adơi ta ruai kơ tơlơi krŭ. Dŏ Việt Nam, lĕ dŏ pơ Kôr, lĕ truh pơ Thái, lĕ lu đa truh pơ Mi yơh. Tơlơi krŭ ƀu lĕ tah. Samơ̆ ră anai truh pơ Mi laih tơ ñu. Truh pơ Thái, truh pơ Mi, truh Kampuchia laih, đa truh pơ Mi laih. Đa tha, đa mă ƀơ̆ng klâo, 20 thŭn, truh 30 thŭn, 40 thŭn, đa truh 70 thŭn laih. Truh pơ Mi ôh. Yua hơget Yuan ƀu hil ôh tơ ñu. Laih ƀah ñu lĕ dŏ krŭ mơ̆n, dŏ čang kiăng Mi mơkra, hiư̆m pă ih ƀuh hơdră kơ tơlơi anai dơi. Ih ƀuh mơ̆ng tơlơi anai. Bơni laih anŭn kơ met wa laih bơni kơ tơlơi tơña kơ ih. Jing sa tơlơi yôm. Tơdah mơ̆ kâo kiăng ră pơthâo laih anŭn pơblang brơi kơ ƀing ih tui anai. Tơlơi hơkrŭ kơ ƀing ih anŭn lĕ. Ƀăng bah đôč hiăp krŭ. Samơ̆ bruă ƀing ih ƀu ngă ôh. Laih sa dua dơ̆ng. Ih hơkrŭ. Laih ƀăng bah kơ ih mơ̆n, hăng laĭ hơkrŭ. Samơ̆ ih huĭ kơ tơlơi djai. Abih bang bruă kơ ƀing ta ngă anai anŭn. Tơdah lĕ ta hiăp ta ngă. Laih anŭn tơdah lĕ ta hiăp đôč ta ƀu ngă anăm hiăp ôh pap drap kơ ană plơi pla kơ ta. Laih anŭn dơ̆ng, ƀing ih lĕ anŭn dŏ pơ čar Mi lĕ, đưm đă lĕ anŭn tơlơi hơkrŭ kơtang sĭt nik, samơ̆ ră anai anŭn lĕ, lĕ ƀu ngă ôh. Samơ̆ kâo hrăm gah tơlơi anŭn kâo đŏk lĕ chính trị kơ ƀing Israel. Pô thủ tướng anŭn Anŭn sư Israel ñu laĭ anŭn anai. Ñu laĭ brơi kâo mơ̆n. Ñu laĭ ƀu djơ̆ lĕ kâo abih bang kơ phung djuai ania, abih bang tar ƀar lŏn tơnah. Ñu laĭ tơdah ƀing arăng blah gih. Gih anăm dŏ sa anih ôh. Gih khŏm kơdŏng glaĭ, blah glaĭ kơ ñu. Laih tơdah arăng ngă gih mơ̆ng tơlơi tŭ juă, mơ̆ng tơlơi hơgăm, kiăng pơdjai, kiăng pơrai lŏn čar gih. Gih khŏm kơdŏng glaĭ, laih pơdah bruă kơ gơñu ngă. Tơdah gih rơiăp, ƀu hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing gih ôh. Laih ƀu hmâo tơlơi gum djru kơ ƀing gih ôh. Mơsĕ mơ̆, kơ tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ pơ čar Mi, lĕ tơguan Mi đôč kra brơi ta. Tơguan Prăng đôč kra brơi ta. Tơguan UN Liên Hiệp Quốc đôč kra brơi ta. Ƀu hmâo ayŏng adơi. Yơh, yơh. Čar, ƀu hmâo ƀing gơ̆, čar gơ̆ ôh anŭn. Tơdah čar Mi, tơdah čar Prăng, tơdah čar ƀing Liên Hiệp Quốc, ñu giŏng mơ̆ng tih yơh. Anŭn lĕ čar ta. Ta tuh ƀah drah hŏk, ta pơsăn drơi jăn kơ ta pô. Yơh. Arăng kiăng tui. Anŭn kơ arăng thâo kra. Anŭn kơ arăng thâo pơkra. Yơh, yơh. Ƀu djơ̆ lĕ anŭn, tơ ta hiăp mơ̆ng bah. Mơ̆ tơ anai lĕ mơ̆ng sinma anai lĕ, mơi pơhiăp anai anŭn lĕ. Ƀu djơ̆ chính trị dơlăm thực tế ôh anai. Mơi pơhiăp kiăng ƀing ih thâo hluh. Mơi pơhiăp kiăng ƀing ih thâo hơdơr. Yơh. Mơnơ̆ng hơget ƀing ih ngă, mơnơ̆ng hơget ƀing ih ƀu ngă. Chính trị dơlăm biă mă anŭn lĕ, kâo ƀu dưi anŭn pơpha brơi kơ ƀing ih mơ̆ng anŭn video anai ôh. Yơh lĕ. Yua dah anŭn ih khŏm ƀuh lĕ, hơget chính trị ñu ngă, mơnơ̆ng hơget ih kiăng ngă. Ih hmâo mơ̆n, ih lăng arăng tình báo, arăng bảo mật, arăng ƀing Yuan ngă kơ ta. Tình báo hŏ, bảo mật ñu hŏ. Laih anŭn bí mật ñu hŏ. Laih anŭn CEO ñu. Ih ƀuh arăng hyu hiư̆m pă. Pơ kơ ta. Ta anai anŭn ƀing mơ̆ng Mi anai anŭn, kâo ƀuh tơlơi hơkrŭ anai, lil sa, lil dua lĕ ƀlŏr. Klâo lĕ, klâo lĕ anŭn ƀu ngă ôh. Tơ hiăp ƀơ̆ng bah đôč, pơtrŭt brơi kơ ană plơi pla tơ đôč djai brơi kơ ta. Laih anŭn ƀing pơ Mi, ƀing pơ Canada, ƀing Phần Lan, wơ̆t hăng ƀing pơ pơkŏn, kơnơ̆ng pơsua kiăng ngă khua ngă mục sư đôč. Tŭm kơ tơlơi anŭn kâo ƀu tŭ ư ôh, yua kơ tơlơi hiăp ƀlŏr lĕ sôset. Phung djuai ania kơ ƀing ta djai brơi kơ ƀing ih, phung djuai ania kơ ƀing ta tŭ tơlơi tơnap sang krư̆ sang mơnă brơi kơ ƀing ih. Samơ̆ đŭn nuč ñu ta nao pơ Mi lĕ tơguan Mi đôč, ta iâu laĭ kơ Ơi Adai. Ơi Adai pơtô brơi kơ ƀing ta mơ̆ng boh hră kơ Ơi Adai. Hiư̆m pă rơnŭk Adam hăng Êwa. Hiư̆m pă rơnŭk Môis. Hiư̆m pă rơnŭk Nôa. Hiư̆m pă rơnŭk Abraham. Hiư̆m pă rơnŭk Môis. Hiư̆m pă rơnŭk Samuel, Daniel, Yôna, laih anŭn Yôsuê, Samuel, laih Daniel, laih anŭn truh pơ anŭn rơnŭk kơ Khua Yang Yêsu. Samơ̆ ih ƀuh lĕ, Ơi Adai ñu pơtô brơi kơ ta chính trị sôset. Samơ̆ ta dơ̆ng lĕ, kơnơ̆ng iâu laĭ kơ Ơi Adai, Ơi Adai brơi kơ ƀing ta tơlơi dưi mơtam. Hiư̆m pă kâo pơmĭn. Môis ñu pô mă bruă kơ Ơi Adai. Ơi Adai kiăng kơ ñu ngă, ñu khŏm ngă. Pơ rơnŭk Dawid, Ơi Adai dŏ dŏng hơbĭt kơ gơñu. Ơi Adai ñu kiăng blah Gôliat, čŏng kuai Gôliat, laih anŭn tơlơi dưi mơ̆ng Ơi Adai. Ƀu djơ̆ laih anŭn kơnơ̆ng laih tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta, haleluya. Lĕ haleluya, Ơi Adai brơi kơ ta kâo lŏn čar, ƀu hmâo. Ayŏng adơi. Ơi Adai brơi kơ ƀing ih kơnâo, Ơi Adai brơi kơ ƀing ih thâo hluh, Ơi Adai brơi kơ ih khăp glaĭ phung djuai ania kơ ƀing ih, abih bang bruă. Ơi Adai brơi kơ anŭn tơlơi anŭn. Samơ̆ ƀing ih ka ƀu thâo krăn Ơi Adai khăp kơ ih ôh. Ih laĭ anŭn Ơi Adai dŏ ataih, Ơi Adai ƀu dŏ jĕ kâo ôh, Ơi Adai ƀu brơi kâo tơlơi pơmĭn, Ơi Adai ƀu brơi kâo tơlơi kơnâo. Samơ̆ ƀing ih ƀlŏr. Ih ƀlŏr kơtư̆ Ơi Adai, ih ƀlŏr kơtư̆ phung djuai ania kơ ƀing ih. Yua tui anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Tơdah ƀing ih thâo krăn kơ tơlơi kơđi čar kơ ƀing ih. Čar kơ ƀing ih khŏm ngă. Bruă kơ ƀing ih thâo truh gah. Prŏng pơpơsua, prŏng pơklah kơnung pha djuai. Tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆n anai. Đaŏ gah blung hlâo. Đaŏ gah sang pô ană čư̆. Đaŏ gah lŏm kơ Krist, đaŏ gah tơlơi mrơm mrang, đaŏ gah baptit laih lŏm ta črăn. Samơ̆ tơlơi đaŏ lĕ đaŏ anŭn tŏ anŭn tŏ ta jing sa đôč. Anŭn yơh. Mă đaŏ tơpul Việt Nam anŭn ta jing sa đôč, tơdah ta thâo hluh. Samơ̆ čar ta. Yua hơget ta kiăng đuaĭ anŭn truh pơ čar Mi, yua hơget ta đuaĭ truh pơ čar Thái, yua hơget ta đuaĭ Phần Lan, Canada. Yua ta kiăng čar, yua. Tơlơi đaŏ anŭn, ih đaŏ anŭn. Ih dŏ Việt Nam, ih hmâo mơ̆n tơlơi đaŏ. Ih dŏ pơ Thái, ih hmâo tơlơi đaŏ. Ih dŏ Mi, ih hmâo tơlơi đaŏ. Samơ̆ pran jua kơ ƀing ih kiăng hmâo tơlơi rơngai, tơlơi lŏn čar kơ ih. Ih hmâo lŏn čar ih tui pơdŏng sang jơnum kơ ih. Ih git gai kơ ih pô rơngai tơlơi đaŏ kơ ƀing ih. Samơ̆ mơ̆ng anai, hiư̆m pă ayŏng adơi. Anăm ƀing pơmĭn lĕ, ô, kâo kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai, dŏ mơ̆ng anih lĕ hmâo tơlơi rơngai. Liên Hiệp Quốc ñu či rai pap kâo. Mi Prăng ñu či rai pap kâo. Arăng ƀu hmâo pap kơ ta ôh, ta ĕp. Yơh, yơh. Anai ia jrao kơ mơtô brơi kơ ƀing. Anai ia jrao, ta nao ruă, ta ĕp anai ia jrao. Ƀu djơ̆ anai ia jrao ĕp ta. Yơh, yơh. Mơsĕ mơnơ̆ng kĕt ta kiăng arăng djru. Samơ̆ bruă kơ ta kiăng arăng djru. Ih hiăp leh ih ngă ih nao pap ñu. Leh anŭn ih păt leh ih ngă kơ čar ih. Arăng djru. Tơdah lĕ anŭn ih lĕ anŭn, ô, kâo anai tơ ƀuăn arăng đĕč djru, yua tơ đưm đă arăng hlâo tơ Mi Prăng ñu djai pơ. Mi Prăng djai anŭn lĕ, ñu kiăng ñu hmâo kơmlai mơ̆n. Ñu djru Việt Nam Cộng Hòa mơ̆n yơh. Leh Prăng anŭn djru ñu kiăng git gai ta mơ̆n yơh. Leh anŭn dơ̆ng ta leh dŏ kơ klon ñu, ih ƀuh ta djai brơi kơ Prăng, ta djai brơi Việt Nam Cộng Hòa, ta djai brơi Việt Nam Cộng sản. Wơ̆t ta djai brơi kơ Mi mơsĕ mơ̆n. Samơ̆ abih bang bruă anŭn ta thâo ta pô čar. Samơ̆ mông anai lĕ Mi ñu hmâo tơlơi phiăn ñu nao hlâo kơ ta ôh. Yơh, yơh. Kơnuk kơna Prăng ñu kăn hmâo tơlơi phiăn ñu nao brơi kơ ta leh hlâo leh mơ̆n. Tơdah ta hmâo nao. Djơ̆ leh. Leh abih bang kơ Liên Hiệp Quốc mơsĕ mơ̆n. Quốc tế mơsĕ mơ̆n. Quốc tế kiăng kơ ƀing ta ngă. Yua hơget ih ƀu thâo mơ̆n. Lu ƀing kơ phung djuai ania kơ ƀing ta lĕ tui anai. Ô, ƀing ih anai lĕ phản động. Ô, ƀing ih khủng bố kiaŏ tui Yuan. Ƀing ñu mluk pơtô. Kơ glô brŭ anŭn. Ƀu djơ̆ kơ glô hiam ôh. Tơdah ƀing ih thâo krăn. Phản động, anai hơget phản động. Yuan mă čar ta. Yuan pơdjai phung djuai ania kơ ƀing ta. Yuan blah akŏ anai luăt. Yuan pơdjai ƀing khua kơ ƀing ta. Pơ ih ƀu thâo ră anŭn. Ƀơi lŏn tơnah čuar ga. Yuan ih ƀuh leh Yuan Bảo Đại. Pơ Yuan Cộng sản Hồ Chí Minh anai, ñu hrup hrŏm bĭt đôč. Ñu ƀu hmâo lĕ anŭn phara ôh. Ih ƀuh. Tơdah ƀing ih thâo history. Ƀing ih anăm ngê ngô ôh lĕ pô anai lĕ pô adih lĕ mă bruă ƀu jing. Ƀing ih ƀu kiăng bruă kơ ƀing ta. Ƀing ih ƀu kiăng lŏn čar kơ ƀing ta. Mơsĕ mơ̆n kơ tơlơi anŭn. Pơ lĕ ƀing ih lĕ dŏ pơ čar Mi ôl tơguan đôč. Ƀơi ƀing pơthai prung prang hiăp tui anai hiăp tui adih. Gơmơi kiăng pơlar tơlơi pơhiăp brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, kiăng thâo hluh bruă kơ ƀing ta. Kiăng thâo krăn čar kơ ƀing ta, kiăng thâo krăn history kơ ƀing ta. Čih tơlơi čih ruai. Samơ̆ ta ƀu thâo kơ bruă kơ ta pô, čar kơ ta pô, samơ̆ ta lĕ čar kơ Yuan. Yuan pă ñu anăm hmâo čar. Mơ̆ng anŭn čar kơ đŏk mơ̆ng lĕ ană history, mơ̆ng lịch sử ta anŭn. Čar Mường, čar ană Nung, čar Tày, čar Hmông, čar Čăm, čar Jrai ta, pơtao Jrai ta, arăng ană thâo hlâo. Samơ̆ Prăng nao anŭn lĕ, arăng lĕ mơ̆n tơ ñu. Leh anŭn dơ̆ng, ƀơi hăm ih nul ană tơgŭ anŭn dơ̆ng lĕ Đêga. Leh anŭn tŏ ră anai anŭn lĕ truh pơ Ơi Kơk lĕ anŭn Đêga. Yơh. Leh anŭn dơ̆ng anŭn, tŏ mơ̆ng anŭn dơ̆ng leh čar ta anŭn hŏ. Leh anŭn čar Khmer Krom, čar Champa. Leh anŭn hmâo mơ̆n Stiêng, ñu hmâo Sơdang Prăng nao kiăng ngă brơi pơtao ñu pô mơ̆n. Kâo đŏk mơ̆ng lịch sử. Tui anŭn mơ̆n ih ƀuh ră anai. Čar ƀing gơ̆p ta phung djuai ania ta sel sel lĕ. Tui anŭn mơ̆n, kơ phung djuai ania dơ̆ng ta lĕ, dơ̆ng lĕ čar Yuan. Hing kơ ta hmâo Yuan, ta hmâo čar ôh, Yuan anŭn Yuan, Yuan Hà Nội, miền Bắc ta ñu. Yuan Nam, Yuan Nam, Yuan Bắc kơ mơsĕ, sô đôč hmâo čar ôh. Yua dah anŭn lĕ Yuan hiam anŭn lĕ ñu thâo hluh biă đĭ sĕt hŏ. Tơma Yuan Bắc lĕ ñu ngă ngă, tơma ñu. Ñu kiăng pơdjai lĕ abih bang tam tê, ta hmâo tơlơi hơdip ôh lĕ thâo biă. Ih ƀuh ră anai Yuan anai hil kơ kâo. Yua dah anŭn kâo thâo hluh biă. Kơ phung djuai ania kơ ƀing ta wơ̆t hăng ƀing ñu hai, mơsĕ kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta thâo hiăp đĭ anai. Ñu kiăng pơdjai leh hlâo dơr leh history ta anai. Pơ kơ ƀing ih pơdŏ pơ Mi đĭ, ƀing ih ƀu khĭn pơhlư̆, ƀu khĭn hiăp đĭ ôh. Hơget tơlơi krŭ kơ ƀing tơlơi yôm. Ƀing lĕ ôh, yua lĕ kơ Ơi Adai. Sang Ơi Adai anai yơh lŏn čar. Ơi Adai ñu brơi kơ ƀing ta, khăp kơ ƀing ta, ñu lĕ khăp bĕ mơnuih iâu gah kơ ƀing ih, hrup ih khăp ih pô. Samơ̆ tui anŭn hơi kăn ta hmâo lĕ ayŏng adơi. Ƀing ih ka khăp phung djuai ania kơ ƀing. Ƀai jai bruă lŏn čar kơ ƀing. Hiư̆m ih thâo khĭn. Tui anŭn mơ̆ng anai met wa ayŏng amai adơi. Kơ tơlơi anŭn ră ruai, kâo klah čun lĕ ƀiădah anŭn kâo ră ruai pơblang brơi. Ƀiădah anŭn lu mơnit mơ̆ng. Ih khŏm, ih čar kơ ih pô, ih khŏm pơđĭ tơlơi pơhiăp ih, ih khŏm ngă, leh ih khŏm hơduah kơ čar hơgŭm prŏng djru kơ ih. Leh rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ih khŏm mă pran ană plơi, pơlar tơlơi pơhiăp ih, luă gŭ, thâo khăp, thâo pap, leh abih bang kơ ƀing ta kiăng pơƀut jing sa. Klah kơnung pha djuai ta či djai gum gôp ta či hơdip. Ih ƀuh leh kơ tơlơi anŭn. Samơ̆ ƀing ih dŏ ngă nanao, ngă tơlơi ngă tih. Đang lĕ čar ta lu đang mơ̆ sa hrơi tê. Ƀu hmâo sa ôh. Tơdah ta ngă sa đang lĕ ta hrup mơsĕ độc tài. Sĕ cộng sản mơ̆n. Sĕ cộng sản mơ̆n. Đang lĕ lu, sang Ơi Adai lĕ lu, samơ̆ čar sa lĕ. Čar sa anŭn lĕ ta pơgơ̆r. Tơdah ƀing ih iâu lĕ dêh čar ta Đêga kơ ih khŏm ngă. Pơjing kui kơ ih, pơjing anŭn tơlơi pơgơ̆r than, lĭč than kơ ih, anŭn wai lăng kơ ih, pơphao kơ ih, kơtuang kơ ih, anŭn lĕ tơlơi phiăn kơ ih pô. Djơ̆, ƀu hmâo soh. Samơ̆ ră anai ƀing ih dŏ huĭ, ƀing ih dŏ laĭ ôh tơdah ta pơjing tơhan lĕ, huĭ phản động, huĭ khủng bố. Yêsu ñu pơtô kơ Israel kiăng pơjing tơhan mơ̆ wai lăng čar ñu. Djŏp čar, Ơi Adai ñu pơrưh jing sosel đôč. Samơ̆ bơ kơ ta. Ta lĕ kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai, tơdah Ơi Adai ñu brơi lŏn čar hiư̆m pă ih či wai lăng. Ih kơnơ̆ng đaŏ iâu laĭ kơ Ơi Adai, Ơi Adai laĭ: Ơ Ơi Adai, pha brơi kâo lŏn čar, brơi kâo wai lăng, hơčô ih đôč wai lăng abih lŏn čar. Ih kơ ta djơ̆. Tơhan. Gah ană prăk kăk ih, gah tơlơi buih ƀơ̆ng ih, gah wai lăng kơđi čar ih, gah ană ƀing ngă khua kơ ih, gah ană plơi ih. Ñu khŏm hmâo sosel ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n kâo ƀuh kơ tơlơi hơkrŭ kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀu hmâo kơ tơlơi săm ta đĭ kyar ôh. Yua anŭn mơ̆n kâo ƀuh sa tơlơi ƀlŏr. Kâo lăng tơpul wa Y Duen mơsĕ mơ̆n. Kâo lăng tơpul wa Y Rong mơsĕ mơ̆n. Kâo lăng tơpul wa ană sang ană pơpŭ ană čư̆ ƀing wa Marcel mơsĕ mơ̆n. Kâo lăng sang tơpul ană kơ wa Macham mơsĕ mơ̆n. Kâo lăng kơ sang ană tơlơi mrŭ mrang mơsĕ, mơsĕ sosel đôč. Kơnơ̆ng klah kơnung pha djuai kiăng klam prai rơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Lĕ đĭ pơ ngŏ dui trŭn. Lĕ đĭ pơ ngŏ dui trŭn. Hrup anŭn kơ čar kơ ta. Čar ta lĕ ñu hmâo lu đảng yơh, đảng phái yơh. Samơ̆ ƀing gih ngă jing sa. Sa boh lŏn čar. Yuan ñu ƀu brơi kơ ƀing ta hmâo tơlơi dưi ôh. Kâo pô kâo hiăp hăng ƀing Yuan kŏ, Yuan ču. Ñu kiăng pơdjai ta sosel đôč. Ñu laĭ dân tộc mày ngu. Ngu như con bò. Ñu laĭ pơ kâo. Ñu laĭ tụi bay muốn phục quốc, Cộng hòa chúng tôi không có cho, Cộng sản không có cho. Hiư̆m ƀing ih či ngă? Ƀu lĕ ƀing ih dơ̆ng anai ngă lăng klah, lăng kơnung pha djuai, lăng ô, kâo sĭt, kâo dưi, kâo anai adih. Kâo ƀuh anai hrup hăng tơlơi pơsưn anai ta ngă. Ană plơi pla ñu djai ča čŏk. Ih ƀuh, ih ƀuh mĭn kia lăng 7 thun, 8 thun nao krư̆. Hiư̆m pă kơ tơlơi anŭn. Tơlơi mơak mă kơ ih, mơak mă ih ƀuh. Samơ̆ tui tơ kâo tơlơi rơngot hning. Ruă kơnuk kơna Yuan taih. Yuan taih, Yuan čăm, Yuan ƀueng, Yuan phak ƀơ̆ng ih, ƀơ̆ng ñă, hmâo sang krư̆ sang mơnă. Tui kâo pô anai, tơdah lĕ kâo ngă, kâo ngă kơđi čar, tơdah lĕ kâo hmâo prăk, kâo hmâo mah, kâo hmâo hơget anai. Tơdah ƀing ta sa pran sa jua. Pă kâo laĭ lĕ, blah, blah hlâo anai. Tơdah kâo laĭ, ô, gŭt ôh, anai kâo gŭt ôh, ayŏng adơi. Kâo laĭ tơpă, anai kâo. Čar anai, ƀu arăng ƀu hmâo brơi kơ ta hĕ, lŏn ŏng hĕ, čar ŏng sôđong, arăng ƀu hmâo ôh. Ayŏng adơi. Tơdah ta ƀu ngă. Tơdah ƀu ngă, ih ƀu mĭn lăng. Kâo đuaĭ mơ̆ng čar kâo truh pơ čar Thái anai, 10 thun, 11 thun lĕ ayŏng adơi. Samơ̆ kâo ƀuh ƀing tha pơ Mi, wơ̆t tha pơ anai hoạt động, ka chính trị ka ƀu hmâo anŏ tơlơi đĭ kyar ôh. Kơnơ̆ng pơrai glaĭ phung djuai ania, kơnơ̆ng pơčah glaĭ, kơnơ̆ng lĕ, prung glaĭ đôč, đač. Djŏp sang Ơi Adai mơsĕ sĭt đôč. Kiăng tơ kâo kah hmâo tơlơi dưi, kiăng tơ kâo kah khua kâo prŏng, kiăng tơ kâo kah hmâo tơlơi rơgơi, kiăng tơ kâo kah bưp Mi, bưp prăk. Ƀing ƀlŏr, ƀing lĕč. Hơkrŭ, hơkrŭ ƀlŏr, hơkrŭ kiăng pơdjai ană plơi. Ƀu hmâo hơkrŭ sĭt ôh. Mă ƀing pơ Mi hil kâo tơmơ̆ kâo tơmơ̆ hơi ôh. Hmâo ƀơ̆ng ñu lĕ. Mă kâo hmâo ƀơ̆ng biă mă lah, kâo ƀuh ƀing djru kâo, kâo mơyap rơkĭ ƀing pơ Mi. Yang Sam djru kâo anai. Yang Malan djru kâo anai. Laih anŭn, wa bli anŭn, 50 đô. Djru kâo anŭn hă. Kâo mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiăp. Ƀing yang jem anŭn, blơi brơi kâo anŭn, lĕ anŭn, sum ao lĕ čut. Kâo mơ̆ng anŭn hơkrŭ ƀlŏr soh, ča sang pŭ ană čư̆, dơ̆ng ƀlŏr tăt sang pŭ ană čư̆. Kơnơ̆ng cộng sản tơ anŭn. Ngă lĕ hiăp lĕ. Ô, kiăng tơ mơi anŭn, ơi khua kơ kơsor. Ơi khua kơ kơsor ƀu djơ̆ hơčô ƀing ñu, ƀing ñu ƀlŏr lĕ. Thâo ƀing ñu mơ̆n jing, thâo ƀing ñu mơ̆n jing. Kâo ƀă, kâo đaŏ ƀing ñu pơjai. Yua hơget tơlơi anŭn anai. Kâo laĭ tui anai. Tơdah gih laĭ hơkrŭ, gih khŏm ngă soh ta tơpă brơi ta truă. Ƀu djơ̆ lĕ kâo kah hmâo tơlơi dưi. Kơ mơi lĕ mơi ƀu hil ôh, ơi kơ kơsor. Tơdah mơi hil lĕ mơi ƀu tơgŭ đĭ ôh mơ̆ng 2001 truh pơ hai ră anai. Mơi ngă kiăng ngă, samơ̆ tơpul sang pô ană čư̆ kiăng pơtrŭn. Kâo ƀuh. Kâo dŏ pơ čar Thái, kâo dŏ pơ čar Kur, ka ƀu hmâo, kơ mơi, ka ƀu hmâo, tui kâo, kâo ba anŭn hlak kơ, kâo pơ anŭn mơnuih Thái djă. Kâo tui pơdah hlak kơ. Yua hơget kâo kiăng, kâo kiăng lĕ ƀing mơnuih Thái ñu thâo hluh. Kâo kiăng mơnuih Kur ñu thâo hluh. Kâo kiăng djŏp čar kwar kiăng thâo hluh, kâo kiăng. Ƀuh kâo ngă video, kâo ngă YouTube, kâo ngă Facebook. Kâo pơyơr lih hlak kơ mơtam, kâo kiăng djŏp čar kwar thâo hluh ta lĕ. Ta ană Jrai ƀai hă, ta ană Yuan. Tơdah ih laĭ anŭn, ô, Yuan ngŏ, Yuan yŏ hiam, ƀiădah arăng iâu ih phỏng vấn interview mĭn lĕ. Ñu laĭ hiư̆m pă, ih mơ̆ng pă ih rai. Ih mơ̆ng Việt Nam. Ih mơ̆ng Việt Nam arăng yap kơ ih lĕ Vietnamese. Ƀu djơ̆ Montagnard Central Highland of Vietnam dơ̆ng tah. Tơdah ih laĭ tơpă kâo sa čô mơnuih Jrai, kâo rai mơ̆ng Việt Nam, samơ̆ kâo ƀu djơ̆ mơnuih Yuan ôh. Arăng thâo hluh kơ ih, ih hlơi. Yua kơ ih đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam. Ih đuaĭ yua kơ tơlơi pơdrŏng sah, ih đuaĭ yua kiăng kơ tơlơi kơđi čar, kiăng ngă tơlơi đaŏ, ƀôdah anŭn ih kiăng mă bruă mơnă kăk su. Tơma lu mơnuih ƀu thâo lu ôh. Tơdah kâo ƀuh. Tơpul ƀing dŏ Thái, tơpul sang pô ană čư̆. Samơ̆ kâo ka ƀu kơñăm nao sang tơpul sang pô ană čư̆ pơ Mi dih. Tơma kâo hiăp ƀing dih, ƀing dih mă lĕ. Sang tơpul sang pô ană čư̆ pơ ană Thái dih ƀlŏr, tơt ƀlŏr. Hơngah. Plah kơnung pha djuai. Mơsĕ mơ̆ kơ tơpul mơčăm, mơsĕ mơ̆. Hơngah. Plah kơnung pha djuai. Sang lăm krih, gah wai duen mơsĕ mơ̆. Gah tơlơi mrơ̆ng mrang mơsĕ mơ̆. Mơsĕ sôsel dih. Tơdah lĕ ƀuh anai lĕ, ta anai jơnum hăng Thái lĕ. Gih anai ƀu jơnum hăng mơi, gih jơnum hăng Thái. Tơl arăng mă ta anai iâu yơh Thái kơ djru. Ta anai iâu mục sư anai mơnuih Thái kơ djru. Anai kâo ƀuh ƀing ƀlŏr ƀing lĕ. Sa kơ tơlơi lĕ ƀu hmâo, sa tơlơi sĭt tơpă ôh. Tơdah gih hmâo tơlơi dưi gih dŏ pơ Mi anŭn, hơget tơlơi kơ djru lĕ. Gih kơnơ̆ng tơdah gih pha prăk. Lĕ anŭn mơnuih Thái kơ ƀâo laĭ. Samơ̆ tơdah ta ƀu mă pơkĕ pơčŭ pơčŭ, hăng mơnuih Thái kơ hlơi djru kơ ta. Hlơi djru kơ ta. Arăng kiăng hmâo quốc tịch anai. Arăng kiăng hmâo ană mơnuih wai lăng. Sponsor. Pơ tơdah lĕ ƀu hmâo mơnuih Thái mục sư kơ hiư̆m thâo. Anŭn mơ̆n lu mơnuih ñu kơ kâo. Lĕ kâo kơ mă bruă ană pơlin tin hăng mơnuih Thái, ƀu kiăng kơ mơnuih ană ta. Anŭn anai ƀlŏr, mơ̆ng kâo djru ană ƀing mơnuih Jrai ta, mơ̆ng čar Kur truh pơ anai wai lăng lăng pĕk mơta, krŏng, mơ̆t mlam, ană ƀar sang jrao tơ anai. Pin thâo ƀuh anai. Sa thâo ƀuh, hơr hiăp kơčuh, ñik ñak kơčuh, hơr pơčŭt ană pơ Mi pơčŭt. Hơhăn bruă kơ čar ƀing ta thun ƀing ƀơ̆ng anai. Kar hăng gah ană Phú Thiện lĕ anŭn ƀơ̆ng ôh čai. Gah ƀing ƀôn Sam lĕ anŭn ƀơ̆ng mơsui mơjang. Ayŏng amai adơi. Ƀiădah ƀing pơ Mi hil kâo tơmăn, kâo ƀu hmâo huĭ ôh. Yua dah ƀing pơ Mi anŭn lĕ kiăng pơrai, kiăng pơdjai lui huĭ ƀing pơ čar Thái ngă khua. Anŭn yơh mĭn dih, lĕ mĭn ñu. Ih ƀuh kơ tơlơi anŭn, đu ƀing sang anŭn, ơi adai ñu kiăng pơklaih kơ ƀing Thái anai. Ƀing sang pô ană čư̆ dơ̆ng. Ƀu kĭ brơi. Ƀu kĭ brơi ôh anŭn ƀing ƀlŏr. Ƀing kiăng mơnuih ană ƀôn sang ta djai. Ƀu hmâo kiăng pơhơdip brơi kơ ană ƀôn sang ôh. Rơnŭk ơi kơk ñu hơdip ñu phara ñu kiăng. Ih ƀuh mơ̆ rơnŭk ơi kơk. Mơi kơ dŏ čar Kur. Kâo ñu tui kâo čăm ƀuah ră anai. Pơ lĕ UN kơ čoh nao lĕ hiư̆m pă ană ƀôn sang lĕ ƀu hmâo mông hmâo wăn. Hlơi pô pơgang lĕ ƀing tơpul ană đuaĭ Marachel pơgang. Tơpul sang pô ană čư̆ pơgang. Lĕ anăm kĭ brơi ôh kơ ƀing pơ Kur tơ anăm ba rai ôh, anăm ba rai ƀing pơ Thái, hơi pơrŭng prăng bruă. Anŭn yơh lĕ. Samơ̆ hlơi prŭng prăng bruă kơ ƀing ñu, ƀing ñu pô prŭng bruă ƀing ñu. Samơ̆ ƀing ñu ƀu hmâo ngă, ƀu pap ôh. Truh ră anai lĕ phung djuai ania, yua hơget kâo tui laĭ. Ai kâo djai mơ̆ng sang krư̆, wa Lul djai mơ̆ng sang krư̆ kơ mơi dih. Wa Jrăm djai mơ̆ng sang krư̆. Mĕt wa kâo pô 12 čô nao sang krư̆ samơ̆. Samơ̆ đŭt nuč ñu kơ tơlơi bruă ngă ta ƀu jing ôh. Ƀu jing. Abih bang khua ƀing ta sa pơsua khua. Hrup hăng asâo kơil tơlang. Ngă mơtam pơgră, pơkĕ mơtam. Lĕ ană plơi ƀu khăp ôh ană plơi. Mơi kơ gir hiăp mơi kiăng ƀing ta thâo hluh. Lĕ kơ mơi kơ phản động khủng bố mă. Ñu kơ ta tơ̆ng hil ta tơ̆ng. Ñu kơ ta tơ̆ng. Lĕ hiăp kơ gih mơdjai Yuan blah kŏ, lĕ anai Yuan ba glaĭ pơ Việt Nam. Tơlơi hơkrŭ anŭn ƀu djơ̆ hrup anŭn ôh, gih ƀuh Yuan. Yuan lĕ gih ngă mơtô hrup hăng ƀing tơpul ană kuñ ngă mơdih. Hiư̆m pă Yuan anai, đai anet đai prŏng lĕ ta khủng bố soh. Tuyên truyền arăng Yuan lĕ xuyên tạc, ngă tăm ngă tui anai ngă tui adih lĕ Việt Nam ta, ƀing Jrai ta, Rơđê ta khủng bố phản động. Pơ lĕ kơ ƀing ta. Yuan ngă hơget pơdjai ƀing ta kret. Yuan hil hơget kret. Yuan ngă hơget kret. Djơ̆ yơh kơ tơlơi krŭ kơ ƀing ta. Klă ƀai ta thâo hluh kơ ƀing ta. Ka hmâo tơlơi hluh ôh ƀing mĕt wa ayŏng adơi. Tơlơi mơ̆ng mông anai. Ƀing ta kơ hrăm glaĭ. Djơ̆ ta mă soh ta glŏm lui. Ta tơlơi kơ ƀing ta kiăng pơjing pơgăr hlơi. Bruă ta kiăng ngă. Ƀu djơ̆ lĕ ta dŏ hơnih lĕ hmâo lŏn čar mơ̆n. Mơ̆ng Mi, mơ̆ng bruă Mi pơ sang, mơ̆ng sang pơ Mi pơ ană bruă. Hiư̆m lŏn, hmâo lŏn čar ayŏng adơi. Ih ƀuh čar Kur tơ̆ng čar Thái. Kiăng mă glaĭ guai ñu. Blah. Djai. Djai lah ayŏng adơi. Pơ ta lĕ. Kâo ƀuh. Tơdah lĕ kâo lĕ dŏ pơ Mi, kâo pơjing ling than pơ Mi. Kâo lĕ tơpă kơ Mi. Lĕ blah đôč. Kâo glaĭ, kâo glaĭ mơtam. Kâo dŏ lĕ kâo dŏ. Djơ̆ bruă kâo kiăng kâo nao. Tơdah lĕ ƀu djơ̆ ôh bruă kâo kiăng. Mă gih pơđar kâo lĕ anŭn, dŭm tê kâo ƀu kiăng nao. Sol kơ glaĭ tui mơ̆n, glaĭ blah anai yơh. Sol ñu glaĭ, ñu glaĭ. Sol anŭn, ƀu djơ̆ ta lĕ ñu ña kơ gơ̆ hă. Yua dah anŭn tơlơi mĭn ñu čih mĭt dih. Yua anŭn tơlơi ngă ñu ƀu jing. Pơ kâo ƀuh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Dŏ abih bang mơ̆ng dih. Čar lĕ anŭn ƀing ñu lĕ juăt lĕ Đêga. Kâo anŭn kâo ƀuh ôh, čar lĕ pơtao anŭn pơtao Đêga. Samơ̆ čar phrâo anai đôč. Mơ̆ng Y Bham Ênuôl lĕ pơkĕ mă. Samơ̆ čar chính thức čar pơtao Jrai lĕ. Mơ̆ng hlâo tih yơh. Yua mơ̆ng lịch sử ñu. Samơ̆ kâo ƀuh anŭn tơlơi pơjing ta ka ƀu hmâo ôh čar ta lĕ anŭn quỹ, mơ̆ tơ Yuan pia quỹ anŭn. Čar anŭn tam tam yơh ƀu hmâo. Phara sang Ơi Adai, phara pơjing quỹ ñu pô đôč. Yua hơget, yua hơget ta ƀu anăm. Yua dah ta hmâo prăk kăk. Tui anŭn mơ̆n ih kiăng pơjing anŭn čar kơ ih pô. Ih khŏm hmâo prăk pioh, prăk mŭt. Prăk biă. Čar kơ ih pô mơtam yơh. Ih khŏm quyết định. Abih bang kơ ƀing ih dŏ pơ čar Mi dih. Khŏm hmâo quỹ ñu. Mơ̆ tơ đai anet đai prŏng arăng ƀu thâo tĭng ôh kơ tơlơi anŭn. Lĕ khăp kơ bruă lŏn čar. Khŏm ngă hră. Quỹ ñu ngă anŭn tui anai, ƀâo anŭn hmâo đồng yŏ, hmâo hơget, hmâo prăk biă, hmâo prăk mŭt. Quỹ anŭn lĕ ih tĭ blơi phao anai. Ih tĭ blơi teh par anai, kâo rơngiă pơdah blơm yơh. Yua mơ̆ng tơm dih kơ mơ̆ng kia kơ kơpĭl dih. Phao anai, teh par anai, tĭ pơtô brơi kơ ƀing Jrai ƀai kơ sang hră anai, sang ia jrao anai, nao hrăm hră anai, kiăng ngă thông dịch anai, kiăng ngă anai, anai dih anai. Mơ̆ng prăk mơsoh anai yơh. Prăk mơ̆n mơ̆ arăng pơtô brơi, arăng mă ngă brơi free kơ ƀing hă. Arăng mă free brơi kơ ta ôh. Tơdah ƀing pơ Mi dih ngă djơ̆, ƀing pơ Thái anai ngă. Brơi kâo anŭn laĭ brơi kơ ƀing ñu mơ̆n anai. Yua dah hơget lĕ. Đang mơ̆ tơ đang Ba Rông. Ok, Ba Rông, đang Ba Rông. Kâo đang mơ̆ tơ đang Sampu anai čư̆, ok, kâo đang Sampu anai čư̆. Ok, đang ƀing Ba Duin, ok, đang Ba Duin, đang Ba Čăm đang. Samơ̆ abih đang ta kâo mŭt sa, ha sa. Čar ta ha sa čar. Tơ hmâo tơlơi blah ngă, tơ hmâo tơlơi rơngai. Ƀing đang lĕ ngă djơ̆, brơi ñu ngă khua hlâo. Tŏ tui abih nhiệm kỳ ñu, ƀrô ƀâo đang pơkŏn dơ̆ng. Hiư̆m pă, pô lĕ ngă thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Lĕ hiư̆m pă tơlơi pơhiăp kiăng djơ̆ kơ ană ƀôn sang. Anŭn đang ƀâo tŏ tui yơh. Anai ƀu hmâo djơ̆ ôh kơ ƀuh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ngă độc tài hloh kơ cộng sản. Cộng sản dơ̆ng dŭ pơtlon. Cộng sản dơ̆ng dŭ pơtlon, ñu thâo hluh biă. Ta dơ̆ng ngă lĕ la mơnuih ta tĭ ngă nộp quỹ lĕ ngă tui anai tih. Ui, lư, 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 huĭ Yuan pơdjai. La ƀing gŏp ta prŏng kơ ƀing pơ Việt Nam tih. Lư, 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 huĭ ƀing Yuan mă ta abih pơ Thái. Ƀing mơnuih anŭn ƀing mơnuih ƀlŏr, mơnuih lĕč, ƀing mơnuih pơčut pơčao, mơnuih ngă bruă cộng sản. Mơnuih ƀrưh mưč kơ phung djuai ania ană ƀôn Jrai ƀai ta, ƀu djơ̆ mơnuih hiam klă ôh. Tơdah mơ̆ kâo hiăp anai, kâo hiăp brơi kơ abih bang kơ ƀing ih, ƀu djơ̆ kâo blah kơnơ̆ng Yuan, kâo blah abih bang kơ ƀing ih hlâo. Yua kơ lĕ kâo hiăp lĕ, yua dah ih ngă ƀu djơ̆. Ƀuh lĕ jing. Kâo ƀuh lĕ. Ƀu djơ̆ kơ lĕ kâo hrăp mơ̆n kơ bruă kơ ta anai. Kâo hrăp, yua kơ kâo ƀuh, kâo lĕ kâo anŭn hrăp. Kâo ƀuh bruă kơ ƀing ta anai. Tha lĕ ka tha, mda lĕ ka mda. Tơl djai kơ ta pô, ruč ruč gŏp ta djai. Ka ƀu thâo hluh lĕ mă. Bruă ka thâo jing. Mơ̆ tơ, kâo mơ̆ laĭ păt ba ha djơ̆ wa mă hiu. Wa mă hiu tơkol mơ̆ kâo yơh. Wa ih rông hĕ djŏ tha yơh, ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ kâo ñik ñak ƀing ñu, kâo laĭ biă mă. Leh wa ih Duin hĕ anŭn, či brăm, biă čao mơ̆ kâo ƀĕ. Pơ ƀing anŭn wa lĕ kơ, anŭn siu em. Ča ƀâo kơi kơ ƀôh ƀĕ. Wa mă čăm tơ. Wa mă čăm hĕ tơkol. Biă ruă, biă ruă. Abih bang kơ ƀing ih pơtih. Mơsĕ sosel lĕ, ƀu djơ̆ kâo ñik kơ ƀing ih ôh. Kâo khăp ƀing ih kâo hiăp anai. Kâo kiăng ƀing bruă ta ƀu đĭ ai. Ƀing ih či pơjing jing ha sa, ha sa. Ha sa rĕč čar. Ƀing ih pơjing anŭn čar tơdah ƀing ih lĕ iâu Đêga, anŭn pơjing čar Đêga, tơ kâo iâu čar pơtao Jrai anŭn. Pơjing čar pơtao Jrai yơh. Yua ta sa rĕč čar ta. Ta tơdah ta hmâo lŏn čar, dua črăn, črăn pơtao leh črăn anŭn thủ tướng. Tơdah lĕ tơlơi rơgơi lĕ, đe tŏ, pơhnar tŏ, sơdang sơtiêng tŏ, ngă ih tŏ tướng kơ ƀing ta. Pô pơtao ta ƀu dưi plih ôh. Yua kơ lĕ pơtao ta ră anai tŏ tip, ñu tŏ duy trì. Yua dah ta hmâo, ƀu hmâo sức mạnh ôh. Ƀu hmâo tơlơi kơtang ôh, samơ̆ ñu tŏ tip. Kŏ pơtao ta ñu ƀu hmâo čŏng kuai hrup hăng čăm ôh. Čăm lĕ đŭt kuai leh ñu. Tui anŭn mơ̆ met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ƀing ta thâo pơgơ̆r kơ ƀing ta. Bruă čar ta đĭ lah. Tơdah ta ƀu thâo ôh anŭn ih pơmĭn lăng. Tui kâo anai neh. 24 thŭn kâo đuaĭ mơ̆ng čar kâo pô. Đuaĭ lui amĭ ama kâo, lui ană bơnai kâo, lui anih hmua lơdang kâo, prah lơbih Ơi Adai ñu iâu leh kâo. Truh pơ čar Kur, djru kơ ană ƀôn sang ta. Pĭt mlam ƀu sŭk. Amĭ ama kâo čem ƀă ƀem čem rông kâo, mơ̆ng anih 11, anih 1, truh pơ anih 12, hrăm hĭ ia jrao 4 thŭn. Djru kơ ană ƀôn sang ta pơ anŭn. Djru, djru kiăng anŭn, đuaĭ ta pơ, ta Thái anŭn hơtŏh ngui kâo. Ih mĭn lăng mơ̆. Anŭn ană phung djuai ania. Phung djuai ania ta. Ñu ƀu khăp ôh. Pơ dŏ pơ čar Thái anai, djru brơi pơ̆n. Hĕ anai hiăp brơi pơ či, hiăp pô anai, hiăp pô adih, laih anŭn anai, mơi lu dua klâo čô. Gir kiăng kết nối brơi cộng đồng, tơl arăng mơ̆ djru ta anai. Čơnao free mơ̆, teh đĭ free mơ̆. Hĕ tơƀai mơi ý kiến ta phỏng vấn tui anai tui adih. Kiăng djru kơ ană ƀôn sang. Ka ƀu djơ̆ lĕ lĕ. Ka ƀu djơ̆ lĕ đa hơtŏk lăng, đa lĕ dŏ pơ anai tui anai tui adih hơpĭn ta. Pơ ƀing ta pơ Mi adih. Ô, pô anai anăm hmư̆, pô anai. Ô, pô adih anăm hmư̆. Pô ƀing hmư̆ lĕ, hmư̆ ƀing bum tơngil anŭn ñu hmư̆. Hmư̆ ƀing thâo phe pho anŭn ñu hmư̆. Hmư̆ ƀing mơnuih hiăp ča čŏt anŭn. Ô, hmư̆ pô anai, pô anai yơh, anai djơ̆ brơi kơ ƀing ta. Hiư̆m pô anai, pô anai đaŏ siu kaih. Tơña lĕ kâo lĕ kiăng, lĕ kâo đaŏ siu kaih kơ dơ̆ng. Pơ wai siu kaih kơ anŭn, kơ đuaĭ rai pơ čar Thái adih anŭn, kơ rai ngui pơ čar Thái kơ bak lĕ amĭ kơ, anŭn, ruang tuang ruă, kơ rai čuă hlâo ayŏng adơi ta. Lĕ lĕ đaŏ hĭ mơ̆n lĕ. Lĕ lĕ kâo kơ đaŏ siu kaih dơ̆ng. Ih pơmĭn lăng ƀing ană sang pô ană čư̆ hiăp kơ kâo. Tơl met wa ayŏng adơi, sang pô ană čư̆ kâo kŏn hil lăm mơ̆, tơpul wa čăm kâo kiăng hil lăm mơ̆, tơpul pô anai pih păng kơ ƀing ih. Kâo khăp sôsel, kâo kiăng kơ ƀing ta đuaĭ glaĭ sa kâo kiăng. Pơƀut glaĭ sa. Pơƀut glaĭ sa. Čar kơ ƀing ta anai, ƀu djơ̆ čar Đêga pơ anăp. Tơdah ih mă anăn Bơnông, mă anăn Sêdang, dŭm phung djuai ania kơ ƀing ta, čoh tŏ, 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 tŏ čư. Ih pơdŏ mơ̆n anŭn, anŭn kah djơ̆ čar ta. Hrup hăng ba čar kăn kâo lăng djơ̆, tơdah anăn čar kơ ƀing ta. Hrup hăng ba čar kăn djơ̆. Tơdah anŭn lĕ, tơdah ƀing ih tui plih anŭn lĕ, tui ih tui plih anŭn anăn čar hơbĭt anŭn yơh. Laih anŭn, anŭn yơh djơ̆, ƀiădah anăn čar, ană pô pơtao Jrai ƀu dưi plih ôh, lăm hiăp Jrai ƀu dưi plih ôh. Yua dah čar lĕ ih dưi plih, ih dưi plih thủ tướng, ih dưi ngă. Ƀiădah anŭn ih ƀu dưi plih anŭn pih păng anŭn, văn hóa ih ƀu dưi plih ôh. Ih khŏm ngă, samơ̆ tui anŭn mơ̆n. Čar kơ ƀing tơdah ih kiăng hmâo čar lĕ ih pơjing kui ih mrô sa. Ih tơ nao President Donald Trump, ih tơ nao President UK, ih tơ nao President Australia, ih tơ nao President Prăng, pơpă, pơpă. Ih khŏm hmâo kui mơnuă, ih khŏm hmâo ană plơi pla, ih khŏm hmâo pơƀut mơnuă, arăng pơkra brơi wă. Tơlơi anai kiăng tơ kâo hmâo čar, kiăng tơ kâo hmâo ană tơlơi tui kru, plor hiam. Samơ̆ tơdah lĕ ƀing ih lĕ, ô, kâo hmâo tơlơi tui. Kâo kiăng mơ̆n đŏk khâu chính trị hăng kâo. Samơ̆ chính trị anŭn lĕ, ƀing khŏm thâo Yuan lĕ chính sách ih mă bruă chính trị hiư̆m pă. Ƀing anăm mĭn ôh lĕ mă bruă chính trị anŭn lĕ, ô, mơi nao pơ Mi lĕ giŏng yơh. Ô, mơi nao pơ Prăng giŏng yơh. Prăng Mi ñu djru kơ ta ñu hmâo lợi ñu mơ̆. Ñu hmâo kơmlai ñu mơ̆, ñu djru. Ƀu djơ̆ ñu djru pơdjai pơ ta pơđuč đač ôh, ayŏng adơi. Rơnŭk anai ră mơhưt ôh lĕ. Yơh. Ih ƀuh Trump business số 1. Yua hơget ñu giŏng tỷ phú, ñu khŏm hmâo kơmlai sôsel lĕ. Rĭm črăn ñu djru čar, ñu khŏm hmâo kơmlai sôsel, ñu hmâo djru đuč đač ayŏng adơi. Mơsĕ mơ̆ kơ ta ră anai. Mơnơ̆ng hơget arăng kiăng ră anai. Ƀing ta mrô sa ƀing ta khŏm thâo rơbat. Djơ̆ tơlơi ñu kiăng laih anŭn hrup hăng arăng lĕ anŭn pơhiăp nao rai thỏa thuận Yuan lĕ. Djơ̆ ñu, djơ̆ ih, laih anŭn kah ñu kiăng. Tui anŭn mơ̆n mrô sa, mrô a, mrô tŏ tui dơ̆ng. Tơdah ƀing ih kiăng hmâo tơlơi rơngai, lăm ƀing ih khŏm thâo rơbat nao bưp ñu pô, ta pô, lŏn čar ta pô, ta pô nao bưp ñu. Ƀu djơ̆ Yuan ôh bưp brơi kơ ta. Yuan bưp brơi kơ ta, Yuan mă tơlơi tui anŭn. Ƀu djơ̆ ta tui, ană anai anŭn, ƀing ñu ƀlŏr sôsel lĕ, Yuan Cộng hòa kiăng ƀlŏr ta, kiăng djă tơlơi tui kơ ƀing. Yuan Cộng sản kiăng ƀlŏr, Yuan kơ kâo đet mơ̆n dua črăn, Yuan Cộng hòa, Yuan Cộng sản anai. Ñu kiăng pơdjai kâo sôsel. Wơ̆t ƀing, ƀu djơ̆ lĕ anŭn, hơnên ñu ngă alum kơ ta lĕ lŏ, lĕ lŏ anŭn. Ñu chứng cứ ñu ƀu hmâo. Lợi dụng đa số là. Lợi dụng ñu mă kiăng mă ană bằng chứng ta, kiăng ba pơ anăp dih. Kâo ƀuh. Ƀing lĕ kiăng tui Yuan anai, Yuan dih, Yuan dih. Kâo sem kâo ƀu laĭ. Yua kơ lĕ, yua dah, tơdah lĕ ta thâo ngă. Mơ̆ tơ arăng lĕ, ană kơ mŭt ƀu. Ană mơ̆n. Tơ anŭn lĕ tơlơi dơlăm chính trị anŭn hă. Sem kâo ƀu ră ruai kơ tơlơi bruă. Yua kơ tơnap kơ ta. Yua mă sin ma ñu ƀu hiam klă. Sa hrơi tơi kâo či pơblang brơi pơ anăp dih. Tơdơi met wa ayŏng amai adơi, laih anŭn čang rơmang kơ ƀing ih thâo tơlơi pơgop, ƀiădah kâo mơ̆ hil anai kơ ƀing ih kâo kiăng hiăp kơ ƀing ih. Tơdah ƀing ih đet, ƀing ih nek, ih iâu glaĭ điện thoại kơ kâo. Tơdah kiăng hmâo kơđi lĕ rŏk ruai yơh. Tơdah soh lĕ kâo tuh. Tơdah anŭn ƀing ih soh lĕ ƀing ih tuh. Tơmŭn lĕ tơlơi pơhiăp kơ ta. Tơdah lĕ ƀing lĕ pô hơtŏh kơ kâo anŭn lĕ, mra lĕ, pơ anăp dih lĕ kâo či bưp. Mlô hơnah anai. Kơpă luăt anai. Ƀiădah wa čuan kâo. Pơ anăp dih tơdah tơlơi hơdip kâo dŏ hơdip tơlơi rơnŭk rơnua lĕ, kâo či bưp kơ ƀing ñu. Ƀiădah kâo tơña anŭn hơget tơlơi ngă soh. Wơ̆t mơnuih pơkŏn pơkŏn tơ kâo ăt kiăng mơ̆n. Ƀiădah tơpul gah wa mơčăm dua čô klâo čô, kâo ăt kiăng mơ̆n. Mơnơ̆ng hơget kâo ngă, tơl ñu mơ̆ lĕ anŭn kiăng ƀuh năm rơka, pŏng tơngan kah. Ƀing ih tui kiaŏ. Laih anŭn ñu hiăp kâo anŭn fuck you anai. Jing ñu tơlơi đĭt mĕ mơi. Kâo pơtô met wa ayŏng amai adơi. Yua dah mơ̆ng tơlơi mention kâo ră anai, kâo pap ñai kâo hiăp djơ̆ pơtô tơlơi ñik ñak tha, ƀiădah tui anai dih. Kâo ngă kiăng kơ ih, kiăng thâo hluh, laih anŭn kiăng ih pơgop jing sa. Pơgop jing sa kơ ta hmâo lŏn čar. Ta klah kơnung pha djuai nao, anai thông tin lĕ. Yuan lĕ, Yuan ngŏ, Yuan yŭ, kiăng klah, ta kiăng klah hĭ ñu. Anŭn anai ñu kiăng. Tơdah ƀing ih lĕ anŭn, ôh, klah kơnung anai hiam, ƀing anŭn lĕ, ƀu djơ̆ khăp chính thức lŏn čar ôh. Yua hơget ta răm rai mơai kơ tơlơi bruă ta ngă. Yua ta klah kơnung pha djuai. Yuan tŭ ư mơai mơ̆. Anai cộng sản ñu kiăng blah pŏk kâo, kiăng pơdjai kâo rĭm hrơi mlam, wơ̆t hăng ƀing găp tơ ayŏng kơ ƀing ta anai. Ñu huĭ kơ tơlơi soh kơ ñu, huĭ Mi Prăng djru ta. Huĭ čar kwar, Liên Hiệp Quốc, quốc tế djru ta. Huĭ kiăng kơtang tui dơ̆ng. Yua anŭn anai ñu kiăng pơrai kơ ƀing ta anai. Ñu pơrai kơ ƀing ta mă tơlơi hơgŏm. Ñu pơrai kơ ƀing ta, ñu yua mă dua ta, pơrai dua ta, pơdjai dua ta. Pơrai ƀing ta kiăng pơdjơ̆ nao rai. Pơrai ƀing ta kiăng pơklah kơnung pha djuai, kiăng pơrai kơ ƀing păng ană ƀôn sang ta, kiăng ta ƀu hmâo tơlơi tui. Anŭn yơh. Tơlơi met wa ayŏng amai adơi lĕ bơni lu kơ ƀing hmâo krăp mơ̆ lĕ bơni kơ ƀing. Ok, bơni abih bang met wa ayŏng adơi hmư̆ laih, ayŏng adơi kơmơi lĕ hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi pơdah đĭ. Tơdah ih ƀing ih ƀuh klă hiam tơlơi video anai rơkâo ih kah pha lu mơnuih. Laih dơ̆ng tơkah ƀu djơ̆ ôh rơkâo ih iâu glaĭ kơmơi hmâo mơnit mông lĕ glaĭ. Bơni ƀôn sang kơ ƀing.